Bab hadis tentang bersembahyang ketika masuk ke masjid. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abi Qatadah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang dari kamu datang ke masjid atau pergi ke masjid atau masuk ke masjid, maka hendaklah dia mengerjakan 2 rakaat sembahyang sebelum duduk. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abi Qatadah lagi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama seperti makna hadis yang tersebut sebelum ini. Cuma dalam riwayat ini perawinya menambahkan thumma liyaq'ud ba'du. Selepas itu bolehlah dia duduk insya'a kalau dia mahu, aw liyadhhab li hajatih, atau bolehlah dia pergi untuk hajatnya. Babun fi fadlil qu'ud fil masjid. Bab tentang kelebihan duduk dalam masjid. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abi Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, malaikat beristighfar untuk seseorang dari kamu selagi dia berada di tempat sembahyang, di tempat yang dia mengerjakan sembahyang di situ, selagi dia tidak berhadath aw yaqum, atau selagi dia tidak berdiri. Dalam setengah nuskahnya bukan yaqumu dengan ada wa begitu, tetapi yaqum. Kalau hak tu lebih sesuai lagi dengan hak sebelum ni, ma lam yuhdith au yaqum, yakni ma lam yaqum, au tu ataf kepada yuhdith. Kalau dengan yaqum, yakni tak tanpa waw, itu lebih sesuai lagi. Allahumma ghafir lahu, yakni selagi dia tidak berhadath ataupun bangkit, yakni dari situ. Apa malaikat doakan? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah dia, ya Allah rahmatilah dia. Dengan sanad yang sama Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang dari kamu terus berada di dalam sembahyangnya, selagi sembahyanglah yang menahannya, tidak menghalangnya, menegahnya untuk pulang kepada ahli keluarganya kecuali sembahyang. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abi Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang hamba itu terus berada dalam sembahyang selagi ia berada di tempat sembahyangnya, dengan maksud menunggu sembahyang. Malaikat berkata, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhu, Allahumma arhamhu, hatta yansarifa, sehingga dia pergi ataupun berhadath. Faqila, ada orang bertanya, maka ada orang bertanya, wa ma yuhdith, apa makna yuhdith itu? Abu Hurairah menjawab, yafsu wa yadrit. Yafsu yakni berkentut dengan perlahan, ini tidak bunyi, tanpa bunyi, wa yadrit, dan berkentut dengan berbunyi. Diriwayatkan dari Abi Hurairah, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang pergi ke masjid untuk sesuatu, maka itulah bahagiannya, itulah habuannya. Babun fi karahiyati insyadid dhallah fil masjid. Ini bab larangan mencari sesuatu barang yang hilang dengan mengangkat suara di dalam masjid. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Abu Abdullah Maula Shaddad, beliau telah mendengar Abu Hurairah berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mendengar seseorang mencari sesuatu barang yang hilang dengan suara, dengan mengangkat suara di dalam masjid, falyaqul, maka hendaklah dia berkata, la addahallahu ilaik, semoga tidak dikembalikan barang itu, semoga Allah tidak mengembalikan barang itu kepadamu, kerana sesungguhnya masjid-masjid itu tidak dibina untuk tujuan tersebut. Babun fi karahiyatil buzaq fil masjid. Ini bab larangan meludah
dalam masjid. Diriwayatkan dari Anas bin Malik, beliau berkata bahawa Nabi SAW bersabda, meludah dalam masjid adalah satu kesalahan, dan kafarahnya, yakni penutup kesalahan itu ialah seseorang menimbus dengan pasir ataupun tanah. Diriwayatkan dari Anas lagi, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya meludah dalam masjid itu adalah satu kesalahan, dan penutup kepada kesalahan itu, penghapus kepada kesalahan itu, dafnuha, ialah menimbusnya. Diriwayatkan dari Anas bin Malik lagi, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, an-nukha'ah fil masjid. Lalu perawi menyebutkan sama seperti lafaz hadis yang tersebut sebelum ini, cuma permulaan dia tu an-nukha'ah, yakni membuang hingus ataupun kahak, ataupun kita kata bahasa Kelantan kata geriak. Ya Allah belakalah tu. Hal lain super dengan hal tadilah. Diriwayatkan dari Abu Hurairah, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang masuk ke dalam masjid ini lalu dia meludah di dalamnya ataupun dia mengeluarkan kahaknya, maka hendaklah dia mengorek tanah ataupun pasir itu, waliyadfinhu, dan menimbuskannya. Kalau dia tidak melakukan demikian, maka hendaklah dia meludah dalam kainnya, kemudian membawanya keluar. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Tariq bin Abdullah Al-Muharibi, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, apabila seseorang berdiri ataupun bangkit untuk mengerjakan sembahyang, atau syak perawi, apabila seseorang dari kamu mengerjakan sembahyang, maka janganlah sekali-kali dia meludah ke sebelah hadapannya, dan jangan juga ke sebelah kanannya, tetapi ke sebelah kirinya. Kalau sebelah kirinya itu kosong, ataupun di bawah tapak kakinya yang sebelah kiri, thumma liyaqul bihi, kemudian dibuatnya begini, mana ditimbus dengan kaki dia lah. Dia buat, kemudian dibuatnya begini, dia isyarat dengan kaki dia tu, kambuhlah, kambuh dengan pasir dan sebagainya. Diriwayatkan dari Ibnu Umar, katanya ketika Rasulullah SAW pada suatu hari berkhutbah, tiba-tiba dilihatnya kahak di sebelah kiblat masjid, maka naik marahlah Rasulullah SAW kepada orang. Rasulullah SAW pun marahlah kepada orang ramai. Kemudian Nabi SAW membuangnya, hakkaha, menggosok-gosoknya dengan sesuatu. Qala wa ahsibuhu qala. Perawi berkata, saya rasa dia berkata, yakni Nafi', yakni perawi di bawah Nafi', dia kata saya rasa dia, yakni Nafi' ataupun salah seorang perawi yang lain berkata, selepas itu Nabi SAW meminta za'faran, lalu dilumurkan tempat tadi dengan za'faran. Qala, perawi berkata, wa qala, dan Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah di sebelah hadapan kamu. Apabila dia sesungguhnya Allah berada di sebelah hadapan seseorang dari kamu apabila dia bersembahyang. Oleh itu, janganlah dia meludah ke sebelah hadapannya. Ataupun dalam setengah nuskhanya, fala yabzuqanna, gitu, fala yabzuqanna, jangan sekali-kali. Diriwayatkan dari Abi Sa'id Al-Khudri bahwa Nabi SAW suka membawa arajin, yakni pelepah tamar, wala yazalu fi yadihi minha, sentiasa ada pelepah itu di tangannya. Pernah Nabi SAW masuk ke dalam masjid, dilihatnya kahak terdapat di sebelah kiblat masjid itu.